Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, Bulkang Mayon, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Maray na aga kay Sir Art Cap Gomez. Ang masunod na kapitan. Morning tabi sa mo, idol. Kay Ma'am Elena Capos Kompetente. Morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Munyang pong aldaw nin Martes, Tuesday. Uy, sweldo ngunyan. Pitsa 15. Pitsa 15 tabi kang bulan na Agosto taon 2023. Sa mga taga-barangay Tabon-Tabon, kang Daraga Albay, maray na aga tabi, ipaabot po kan sa indong masunod na kapitan, si Sir Art Cap Gomez. Maray na aga tabi sa mga taga-Tabon-Tabon. Yan ang mga pagpahit. Yan ang mga dapat iburuto nindo na servidor. Siguradong maserbi sa bayan, maserbi sa barangay, bako su barangay ang pigpapakinabangan. Dapat may pakinabang ang barangay. Sain pa kamo kay Sir Cap Gomez na kamo. Nya, pertiho no. May kagaya. Ang bagong tabon-tabon. Yun na yan ang pahit ko niyan. Bagong tabon-tabon. Gariman sa nanso, bagong Pilipinas. Oy, pitsa 15 na tabi ngunya, nasa kabangaan na naman kita kang bula na Agosto. Si Ma'am Elena Capos Kompetente, makagawad man ini dyan sa labnig. Di asikaso naman si Ma'am Elena, makagawad man ini dyan sa labnig. Dyan sa labnig Malinaw. Di pitsa 15 na kita ngunyan, sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kening programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, August 15, maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man tabi,
Gari piyesta ngunyan dyan sa Barangay San Roque kang Tabaco City. Gari piyesta ngunyan sa kadyan sa may ano yan, Barangay Matalipni kang Malinaw. O happy piyesta po ano sa mga taga San Roque Tabaco and dyan sa Matalipni Malinaw. Happy piyesta po sa Indo. Bekenemen. Dahil na po kamo mag-imbitar sa kuya ta siguradong daiman po ako makakadyan. Pero pwede po kamo magpasyaron. Pwede po kamo magpasyaron. Ibalot na po iyan ha. Tapos ipalayog po. Balonon ko lamang sa bulot. Habang kita nagtatanom kikamuti, may balon lamang kita, no? So may mga piyestahan dyan, pwede man po kamo magpasyaron sa ko. Ege. Happy piyesta po sa mga taga San Roque, saka sa mga taga Matalipni, Malinaw. Siyempre tabi mga tugang duman po sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikitumamay. Sige, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Live na live po kita mga tugang sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, siyempre ang gusto misa na po. Pero misa na po kitang happy saka enjoy tabi kita. Yan, magayunon sa Kabikulan. Makaugmahon sa Kabikulan. Lalo nang maugma ka mo dyan sa barangay Tabon-Tabon. Ang masunod dyan na kapitan si Sir Idol Art Cap Gomez. Yan. Yan sa barangay Tabon-Tabon, Kandaranga. Yanan magayon. Bagong Tabon-Tabon. Maray na aga tabi sa Indo sa mga tagalabnigman. O dahil manindo paglingawan si Ma'am Elena Capos Kompetente. Kampanya na kita ngunyan, pwede pang mangampanya. Pag nakapail na ka mo kang COC, dahil na po na mahalat ka mo kang campaign period. Nakamata lang kita. Yo. O di pitsa 15 na ngunyan, piyesta dyan sa San Roque. Piyesta sa Matalipni, tabi Ma'am Rialin. Si Ma'am Rialin kasuod tayo nagsayaw ta namlansya. Cup Art kapartner sa kapartner sa pagkapartner sa pagka-asenso. Yo good mo yan. Cup Art kapartner sa pag-asenso. Ugon mo yan. Kapart. Kapartner sa pag-asenso. Sa Tabon-Tabon, bagong Tabon-Tabon. Rimate na. Si Rialin, sain man ini mapahit katabi, madam, ma-skitcherman ka man. Malaban ka man na skitcherman dyan sa basod. Mag-asikaso ka na kang sa imong sertipiko di kandidatura. Madali na, ha? Saron simana na sana mapail na tabi ka mo kan sa indong mga COC. Kung kaipuhan tabi na magpakudak ki puwerte, magpakudak na tabi ka mo. Kasurog sa tama,
asin na disenteng paggogobyerno, sabi ni Kap Art. Yogon mo yan. Siyempre, dapat ang surugon mo so tama. Alangan man sa surugon mo pa. Bakdulan mo disenteng panggogobyerno para po sa bagong tabon-tabon. Yugo-yugon mo yan. Si Butla, makandidato manda sa apod kaini dyan sa Santo Cristo. Ang sa iyang plataforma di gobyerno, sabi niya, dampog pa sa na may ayuda na siya. Magdampog pa sa na nga, may ayuda na ako. Dinaog mo sa kuya, ako tagiste, siya dampog pa sa na may ayuda na daa. Madalagan da si Rialin sa tinampo. Maray pa. Diyan ka sa bypass road. Turdalagan ka mo ni Ninang. Ipukawon mo naman si Mr. President, tagarimayang Uber na naman. Pa-shoutout man databi kay Gwen Cargullo na ma-eski chairman digdi po sa Labnig. Isay iyan. Isay aki ang si Gwen. Kisay aki iyan si Gwen. Iyan ang gusto tapang iklararadi. Dahil pwede baga sumay mga kaparientes na mga elected officials. Iyan ang gusto ko pa. Kundi dahil pakita na lulugaran. Di ba kalamang taon-taon may makaulay kitang taga-Comelec. Kaso mga sa iski, medyo mahigpit ngunyan. Aki ni Ma'am Del. Iyan nga ni Ana. O yan, hanggang perang degree ito, di tiyuon niya baga si Vice. Yan ang mga dapat ihaputa. Tagari, dahil pwede. Pero kang inot, pwede. So, ina nga ni, opisyal. So, aki is kichirman. Pero ngunyan inda, kaya nga ni gusto tang sige tayo ikaklarar tayan haba ka lamang taon-taon o kaya atyan, may makaulay kitang taga-Comelec. Tagariday pwede, so aki o kaya so pamangkin. Yan ang ikaklarar ta. Masasayang po adi, masasayang kung halimbawa gumana, ipetisyon, remate. Dikyo. Sige tabi, Sir Cassie William, good morning. Kay Lance Oksab, tama ba? Good morning tabi, pabati da tabi ng 51st National Founding Anniversary ang Pi Sigma Fraternity, ang buong Kabikulan, sa kabuong Kabikulan. Sige. Sa Pi Sigma Fraternity, uy, 51 anyos na kamo. Founding anniversary pala, 51st National Founding Anniversary kang Pi Sigma Fraternity. Mabuhay po kamo. Okay, sige ha, tayan ang mga saro na mga assignment ko sa diri ko. Baka lamang magkakuha kita ki-interview o kaya i-post ko na lang sa sakuyang Facebook account para malinawan tayo na di. Anan mga riparo tangon niya na Martes? Nako, Kap Art. Rimati na naman tabi Kap Art. So mga motorista, igwana naman ki oil price hike. May mga paglalangkaw na naman kan mga produktong petrolyo. Ngunyan tabing Martes. Nako. So, diesel, 120 sundo 150 ang itataas. So, gasolina, 160 hanggang 190 pesos. Magdo 2 pesos. Ang ilalangkaw kang gasolina sa ka-diesel. So, kerosene, iyo ang huralangkaw, 230 pesos o kaya pwedeng 250 sentimos. Lugon mo.
2.20 centavos o kaya 2.50 centavos ang pwedeng ilangkaw kan mga produktong petrolyo tabi. Ngunya na aldaw ini. Ini natabi ang pantulong simana. Apoon kang bulan kang Agosto, pantulo na ining paglalangkaw po kan mga produktong petrolyo. Medyo durudarakula. Kayaan maray kay ni tabi Sir Art Cap Gomez. Magbirisiklita na lang kita. O kaya mag-alay lakad. Naka-exercise ka na, nakatipid ka pa. Kaya ako sige sa nabaga akong lakaw na ngunya. Dipisil magmotor. Tapag buyong ka, dahi ka pwedeng magmotor, ma-aksidente ka, di maglakaw ka na sana. Safety ka pa. Dahi magparamurotor ha sa mga nakainom. Dipisil po yan. Pag nakamotor ka mo, duwa man sana ang gulong kaya. Dipisil ang pagbalanse kang pag nakainom ka mo. Kaya day ka mo magparaarog-arog kay barkada ko so si Boy Libak. Maski Boyong nagmumotor. Pero nakakauli man sa inda. Pag nakainom na nga ni day na magmotor, maglunad na sana consign may auto. Yan ang nagasabi ta. Magbirisikleta na sana. Oy kasod matabi mga tugang po naman kick off kang Brigada Eskwela Brigada Eskwela. Kick off kang Brigada Eskwela kasod ma. Sabi kan sa tuyang presidente igwaman giraray ki blended learning padagos man po giraray iyan duman sa mga sinalanta po kang bagyong si Egay. O hindasan na so sa mayon, kariday na onambitan. May mga bakwit pa baga kita ngunya. Nasa alert level 3 pa ang bulkan. And sabi man kan sa tuyang Vice Presidente na padagos databi ang klase sa PET sa 29, mas kinangani may mga problema patabi sa mga classroom. Kadakol pa ang problema sa classroom. Duro-diretso na po, duro-diretso na po, padagos na po. Kain na kimay makakapugol pa sa pagpuon kang klase sa Agosto 29 tabi. Karong nga malakaw-lakaw ka man tabi kapmoks dyan sa barangay Payahan. Maray tabi sa barangay Payahan tabi Sir Art Cap Gomez. Medyo huruharan isa na ang lakaw-lakawan. Medyo sadit sana. Saron taririk mo, tapos ka na. Di medyo maray-ray. Kung maglakaw-lakaw ka man nga. Basta ready na susi-usi. Ang barangay, Sir Pedrito Perez, good morning. Ang ralaban baga sa barangay, non-partisan yan. Dapat dayan tigpapakiaraman kan mga politiko. Kundi, ilinganan niya. May pigmamanok si Arog Kayni. May pigmamanok si Arog Kaya. Sisay ngayang ipalaban dyan ni Arog Kayni. Arog Kaya. Dapat tigpabayaan sa nanindo. Teka mo makiaram. Takarawat man sa nayan dyan sa barangay. Kaya langon yan, iyan natin papakiaraman na kan mga politiko. Mga politiko, nako. Hindi pagpakiaraman. Kung magralaban na dyan sa barangay, dyan sana yan. Pero ngunyan tigpapakiaraman, pati SK. Inay ko po. Paano pa kita kaya? Handa na sana. Oy, so pa-contest pala, dati baga, ang Brigada Eskwela tabi Cap Art Gomez, dati baga sa brigada, igwaki mga contest tadi. Hinali na pala niyan kan Department of Education. Ang nangyari ka ito, siyempre sa mga maestro,
madiresponer, iyo yan sa mga nagsusurulisit. So, may mga nagkukulikta. Tangani, maging magayon nga ning gumana sinda tapa contest nga ni sa brigada eskwela. Ngunyan, hinali na kang Department of Education. Nga ning ngaya day magparasurulisit sa mga paratokdo. Masupog baga ngaya. May polisiya baga ngaya ang dipit na no koleksyon. Kaya ang brigada ngunyan, bako yan requirements para maka-enroll ang sa indong mga aki. Ako di voluntaryo sana. Pero ako minaapilar tabi sa mga magurang na tabangan man po nindoan mga maestra para tokdo. Akong maglaom ka mo na igwa na ngaya ki may brigada duma. Irak man kan mga para tokdo tabi. Para man sana sa mga aki mo nindo ano. Tayman niya bako naman ngaya o required na magbrigada kita. Pero ako minaapilar tabi, tabangan po nindon mga paratokdo. Si Cap Art Gomez, permi ini kang inot kasabay dyan sa mga brigada. Permi kami kayo rin nakakasabayan kayo sa mga brigada eskwela, no? Aktibuhon kita dyan kan mga time na talagang aktibo kita. Kaya libre po yan na aatindiran mi. Nagsasabay kami sa mga activity mga araw kaya. Tabang mi naman iyan sa Department of Education. Pero ako, mapilar ako sa mga magurang na magbrigada lamang ka ba, no? Magtabang man ka mo. Although bako naman required, voluntaryo sana. Para masanan sa mga aki tayo. Sige, mga tugang yan po ang sa tuyang mga reparohon ngunya na aldaw nin Martes. Igwa po ngunyan ki sesyon dyan sa Sanggunian Panglungsod kan Tabako. Sa Sanggunian Bayan kang Malinaw. Igwa man na sesyon dyan na hapon. Dyan po sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay. Pag Martes, regular session po yan. Sige, mga tugang oras niya to. Alas 6:27 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras pong iyan asin ang programang inidara po sa tuya. Kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. O yang MBY Dormitory, madali po nindo yan makuha. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Yan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap po kidorm, boarding house, yata po kamo sa MBY Dormitory. Diyan sa Rawis, walking distance na sa mga opisina, sa mga eskwelahan. Safe pa kamo, adi. Magayon pa. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ralaugan na bagangon yan sa mga nasa college, adi. May klase na. Kaya so may mga estudyante na naghahanap ki dorm, boarding house, yaon dyan ang MBY Dormitory. Sige po, Madam Maylene. Ohayo gozaimasu. Ingat po, Permi. Sharing man po ang oras na yan na sinang programang inidaraman po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Kung gusto po nindo kipandiurag na sound system, kung kamo po may mga aktibidades, may mga event, may pa-concert, may birthday, may kasalan, may piyesta, yaon po dyan ang B-Pro Lights and Sounds. Igwa po sinda ki LED wool, stage sa trusses and roofing, band equipment setup, igwa po sinda ki generator kaya dahil brown out, igwa pa ki po machine. Ano pa? Bisitahon po nindo ang Facebook account B-Pro Lights and Sounds. O kung daiman, apudan po nindo para magpabook po kamo. Apudan po nindo ang sa indang CP number sa 0907 093 3151. Yan po ang B-Pro Lights and Sounds. Yan, kay Pading Ambo, good morning. Kaya si Pading Ambo, garin naglalakaw-lakaw, garin nagpuro paiyahay.
Siring man po ang programang ini asin ang oras pong yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Presiding Officer Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. Sabay taman dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse ng siyudad ng Tabaco and kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay and ang kang Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto ha. Bako tabi sa waiting. Yo. Sige po, yan po ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 6:30 na. Mga tugang aramon tamo na ta may pigbabantayan na raot ki panahon ang pag-asa. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kuwaon tamunan linya kang pag-asa. Sige tabi, pag-asa maray na aga sa Indo. Na umaga sa ating lahat, ngayon ay August 15, 2023 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin umiiral ang southwest monsoon o habagat dito sa bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao kung saan ngayong araw makakaranas pa rin ng maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pagulan ang kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng ating bansa ay meron pa rin tayong tsansa ng mga isolated or yung mga biglaan at mga panandaliang pagulan, pagkilat at pagkulog dulot pa rin yan ng habagat at ng mga localized thunderstorms. At sa kasalukuyan ay wala tayong minomonitor or namamataan na sama ng panahon na maaaring makaapekto dito sa ating bansa. Ay, salamat. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Martes, maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pagulan pa rin ang mararanasan dito sa bahagi ng Palawan, dulot yan ng habagat. Samantala, dito sa Metro Manila maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung kalangitan dahil medyo po mahina yung epekto ng habagat dito sa area ng Luzon ay makakaranas pa rin tayo ng medyo mainit na panahon sa tanghali, ngunit mataas pa rin po yung tsansa ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog lalong-lalo na yan sa hapon at gabi, and also tuwing madaling araw ay posible din po yung mga ganyang pag-ulan ng mga panandalian at mga biglaang pag-ulan, kaya wag pa rin po natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga biglaang pag-ulan nito, and also ang ating mga regional offices ay nagpapalabas din ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 26 to 32 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao ngayong araw, maulap na panahon pa rin yung mararanasan at mga kalat-kalat na pag-ulan. Dito yan sa bahagi ng Western Visayas maging sa Zamboanga Peninsula, dulot pa rin po yan ng habagat. Samantala, sa nalalabing bahagi pa ng Visayas at Mindanao ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap din yung kalangitan or throughout the day is mostly cloudy pa rin po yung ating mararanasan at mataas pa din yung tsansa ng mga isolated ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot yan ng mga localized thunderstorm. And as early as this morning po, ang bahagi ng Visayas at Mindanao ay posible nang makaranas nitong mga isolated ng mga pag-ulan nito at during severe thunderstorms, posible pa rin po maging katamtaman hanggang sa mga malakas yung mga pag-ulan na maaaring magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 25 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 32 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala tayong nakataas na gale warning kaya malayang makapalaot yung mga kababayan nating mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Ngunit iba yung pag-ingat pa rin po para sa maglalayag dito sa may kanluran, hilaga at silangang bahagi ng ating bansa kung saan magiging katamtaman hanggang sa maalon pa rin yung lagay ng ating karagatan.
At para naman sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa, in the next 3 days sa malaking bahagi ng ating bansa, partikular na din yan sa Metro Manila, Baguio City, Legazpi City, Metro Cebu at Metro Davao, ay patuloy nga po tayo makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan. Magiging mataas pa rin po yung mga tsansa ng mga isolated or yung mga biglaan at mga panandaliang pag-ulan, pagkilat at pagkulog dulot yan ng mga localized thunderstorms. Kaya kapag po tayo ay lalabas, ay huwag pa rin natin kalilimutan yung mga pananggalang natin sa mga biglaang pag-ulan. Agwat ang temperatura sa Metro Manila ay mula 26 to 33 degrees Celsius. Sa Baguio ay 16 to 24. Legazpi City ay 25 to 33 degrees Celsius. Metro Cebu ay 25 to 33 degrees Celsius. At sa Metro Davao naman ay 25 to 33 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:42 ng umaga at lulubog mamayang 6:20 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website bagong.pagasa.dost.gov.ph. At yan muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, salamat tabi Pag-asa. Ayan po tabi mga tugang an sa tuyang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ano? Thank you Lord. Medyo habagat pa man po giraray ang mamamatian ta. Digdi sa parting Bicol. Pero Sir Lawrence Mendoza, good morning. Magayon ta daing gale warning. Kaya lang, pipagpairingat manggiraray sa mga parasira, no? May minabigla bagaya na kusog ki duros, kaya kusog man ang pag-uukol. Ngunyan, ang magayon, ngunyan na bareta tabi Sir Lawrence, subugas, sige ang mahal. Umala kan sarong aldaw, kasudma, igwa pa ki, ano kasudma, kan Domingo, igwa pa ki 40, may 46 pa. Ngunyan, 50 na. 50 na ang pinakababa. 50, sundo 60 na. Ang kilo ngunyan tabi manong 10 kang bugas. Onan medyo marayrahay ngunyan. Nakauron ko so para tindan sira dyan sa sentro kang tabako. Medyo buro-baro to tabi Sir Lawrence Mendoza. So sira ngunyan. Tadakul da tabi ang dakop. Partikularmente dadakul ang dakop kan sira dyan sa may parting Tiwi. O piyesta baga dyan sa Tiwi, Sir Lawrence. Ano lamang? Tapos na ngayon. Iling dakul da tabi so dakop ng mga sira dyan sa may parting Tiwi. Nagpapadagos iyan. Narumduman ko mananggad pag may okasyon dyan si Ina, ang Nuestra Señora de Salvacion, talagang nagipaw dyan ang sira. And dakul dyan nadadakop na tuna. Dyan sa may parting Tiwing iyan, pasiring dyan sa Huroan. So dakul daan dakop, kaya medyo buro-barato so sira. So dating 200 ang kilo, ngunyan 150. O di, so matitipid mong 50 pesos manong 10, Sir Lawrence Mendoza, ibakal mong bugas. Ang pinakamaluyang ngunyan na bugas, so dating tigbabakal kong 38, ngunyan 50 pesos na. Medyo kung gusto mong masiram-siram na bugas, mabakal ka 60 pesos na. Pero kung gusto mo so tigbabakal ko sa ng 36 o 37 kaito 38, ngunyan 50 pesos na. Iyan sumapula-pula. Pag medyo malas-malas ka pa, Sir Lawrence, may parong pa iyan na bagas na yan. Mala baga paranos na nata mahalon ang sira digdi sa moya sa Tiwi. Iyan ang problema dyan sa Tiwi. Mahalunon dyan ang sira pero barato ang karne. Ang gigibo kaya kan mga taga-Tiwi, Sir Lawrence, idaramo na sa tabako.
ang sira. Pag dai na babakal duman sa tabako, o kaya dai duman, dai nakapasar duman sa ano ito, igwa kariki screening committee. Ano nga ito, may screening committee iya. Pag dai minapasar duman sa for export, saka ibabalik sa tiwi. Hilingan na nindo iya na pahit iya. Hali dyan ang sira sa tiwi. Dadaron sa tabako. Pag dahil duman nakalusot sa screening committee, ibabalik sa tiwi, mahalo na ang sira. may screening committee. Nahiling mo na iya. So sira na dangag, barato, yaon sa lata. Iyo patabi, kan Manon Jace, ang masunod na maralangkaw. So mga dilata naman. Ayun na, may pigpapa-approve na sa DTI. Gari naghagad naman sindaki paglangkaw man kan mga dilata. O, igwa na sinda. Kaya sa masunod, yun na ya. Ano pa ngayon malangkaw? So produktong petrolyo ngunya na aldaw. Mga 2 pesos na 2 pesos na naman ang lalangkaw kang gasolina o kaya diesel. So kerosene 12. Ngunyan, ang hagad man ngunyan kan mga transport, so grupo kang transport, naghahagad naman sa LTFRB, kidagdag na 2 pesos na pamasahe. Di taman-tama ini Sir Lawrence nang pagbukas kang kralasyan sa Pitsa 29, sa pool ini kan mga estudyanteng maralaog sa eskwelahan. Dapat ngaya mahal naman ang barakalan kang lata kang sardinas. Iyon ay dai. Mahal naman ka rin ngunyan. Ang problema o garing pag-araw kan mga lata, gari naman sa napigahagad kan sa mga parabuti. Ay man yan ni Kiano. Pero mahal ang kuabaga kaya sa mga junk shop. So mga buti ngunyan. Natado to sa iba dahil mapigbabakal. Pero pigpaparasa. Pag pinasa mo, mas halangkaw ang bakal kang pasambuti. Lalo na pag pinasa mo sa payo kang iuragan mo. Mal-mal ang bote ka. Diyos ko na sana. Paano kayo ni? Kung makarga po ka mo ngunyan, yun na, nag-effect na ngunyan na aga. Dapat kasulma pa ka mo nagkarga ki gasolina. May dagdag na naman. Ini nang pantulo, puon kang Pitsa 1, kang Agosto, kang last week, Pitsa 8, big time oil price, ngunyan, iyon na naman. Purustahan kita tabi, Sir Lawrence Mendoza, pag mag-rollback in sa lapi. Purustahan kita. Ma-rollback ini siguro next week, kumbago, sa bulan kan September, ma-rollback ini sa lapi na ma. Dahil ka ngayon lamang yan nasa sala. Naman niya kay puwa na. Dahil naman yan mababa sa dati. Dahil naman yan maglabing 40 o kaya 30. Dahil na. So, expected na tabi mga tugang na yan. Maralangkaw iya. Kaya dapat kita maglangkaw man. Saro na sa nadatabi, Sir Lawrence, ang nagbababa niya. Aramo na ito, Sir Lawrence. Kung ano ang nagbababa niyan. Saro na sa nadaang bagay ang pigbababa niya. Sa lapi ang rollback, tapos mataas 2. Yun. Yung permi ang nangyayari sa kinabanta. Sige. Alas 6:43 tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali at mabalik lang po kita. Madali man sana ini, makalipas lang pwedeng nagkakapirang paghirap. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City,
owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, balik na po kita mga tugang digdi sa programa. Good morning po kay Sir Ryan Llenaresas, dyan po sa RTC, dyan po sa Regional Training Center kang Philippine National Police, dyan po sa Camp General Simeonola. Morning po sa inyo. 6:45 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinano. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siring man, ang oras pong yan, hatod man sa tuya, kang B-Pro Lights and Sounds. O kaya kung may pa-concert ka mo tabi dyan, Sir Ryan Llenaresas dyan sa Camp Ula, may mga pa-event ka mo dyan, kontakon mo po ang B-Pro Lights and Sounds. Bisitahon mo sa indang Facebook account B-Pro Lights and Sounds, o kung bako man apudan mo sa indang CP number sa 0907-093-3151. Yan ang B-Pro Lights and Sounds sa yaon po andyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Kung gusto nindo kipandiurag na sound system, igwa kilid wall, igwa sindaki stage sa trusses and roofing, may band equipment setup, may generator kaya daing brownout, igwa paki foam machine. Ano pa? B-Pro Lights and Sounds na dyan sa Camp General Simeonola. Wala ka na tabi, Sir Ryan. Iyan ang rekomendar ko sa inyo. Pertiya. Pertiya. Pag may mga okasyon ka mo dyan. Siring man po, ang oras pong yan na daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Albay. Kay City Councilor Riner Bursik ang siyudad ng Tabaco, and kay Municipal Councilor Irene Morales Paot kang Marinao. Kapos Bilo Lotto Outlet, thank you. Balik na po kita mga tugang digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po girarayan sa indong servidor, Asin Taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana tabi ni Martes po kitangon niya. Petsa 15 kang Agosto taon 2023. Sundo kita alas 7:30, mga kabayan. Kaya ano pang pigahalata, pahit na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi alas 6:48, mga tugang. Ngunyan, bising-bising ngunyan ang satuyang mga otoridad, ang PNP, ang Armed Forces of the Philippines, bising-busy sindang ngunyan sa pagtabang sa Department of Education. Sa pigigibong niya na Brigada Eskwela. O kung mahiling po nindo sa mga eskwelahan, igwa po dyan kay mga nakataltag na mga pulis, nagtatarabang, nagrelimpya sa eskwelahan, may mga membros kang Armed Forces of the Philippines. Ibig sabihin, igwa dyan ki Army, igwa dyan ki Navy, igwa dyan ki Air Force, na nagtatarabang po sa Brigada Eskwela. Nakasudma, si Ryan, official menting nagpuo na sa Brigada Eskwela.
iba-iba din sa style. Bago ngayon nagpon sa Brigada Eskwela, igwaman ki puro parada, tapos igwaman ki surusumba mo na. O magsurusurumba mo na kita, mag-exercise kita. Bago kita maglimpya. O di, permi dyan kasabay, permi dyan nagpapartisiparan sa tuyang mga kapulisan. Yo? So, alimbawa, digdi sa, o dyan sa tabako, o kadakol dyan ng mga eskwelahan. O, di pag-schedule man iyan kan mga kapulisan. O duman kita sarong aldaw kita duman sa eskwela na ito. O kundi, may pagirumdum tabi ang Department of Education na ang Brigada Eskwela tabi ngunyan, bako na tabi any requirements para po maka-enroll ang sa indong mga aki. Piglinaw po kang Department of Education na voluntary na sana. Voluntary na sana po ang mga Brigada Eskwela and pwede po kamong magdonar kung gusto nindo. Tadain na pwedeng magkuliktangon yan. Ang satuyang mga paratukdo, kung bukas sa loob nindo na may idudunar ka muna, hiling ka muna, gari ngaya kaipuhan tang pinturahan sa mga tukawan. So, iris di blackboard, pinturahan kibago. O di nasa sa induna sa na po iya. Yo. So, voluntaryo na sa natabi ang pinagigibong Brigada Eskwela and hinali naman palang kang Department of Education. Ito po sa mga kang inot bagay ang kipa-contest. So, may pinakamagayon, malinig sa Brigada Eskwela, igwaki award. O hinali na ito, hinali na databi ito kang Department of Education, ang purpose para databi maiwasan na sa mga pagsulisit kan mga paratokdo sa mga eskwelahan para po sa mga kontribusyon sa paglinig po kang mga classroom. So hinali na po yan kang Department of Education. Para maiwasan na da sa mga pagsulisit, kahirak managad kan mga teacher. So mga paratokdo, ihilingon niya so mga ka-friend niya sa Facebook, masulisit si madam. O tay ka ngaya estudyante ko, maray-ray naman niya ang buhay mo, o di magdonar ka lamang ngaya, maski sarong latang pintura, parang kayan. Ngunyan dahil natabi ki contest, yan na Brigada Eskwela, kang inot, maobliga talaga na magsulisit sa mga paratokdo. Alangan man na so, sweldo niya ang ibakal niya dyan kipintura. Nganing magayon sa ang classroom niya. Bata ngaya, puros man ngaya alukar na sa muyang sweldo. Alos bagaan mga teacher pag-arog kayan may pagkakataon inda sa nagari minimum na sana ang pigsisweldo ninda ngata inutang na ipigloan na so sa indang susweldohon gura no man sana ang sweldo kang maestra na arayoon niya sa sweldo kang pulis saka sa mga membros kang Armed Forces of the Philippines. Diba? Kundi, so mga pagkaini, Brigada Eskwela naman ngunya, dakulo na naman so nagsakay na mga ipal. Si Ryan. Di pag Brigada Eskwela baga may mga pakudak-kudak. Siyempre, sasakayanan kan mga politiko. Nagdonar ngaya si Miss Madam Politician ki sarong latang pintura. Di mapakudak-kudak man sa politiko. Tapos ilalag niya man duman sa Facebook niya. Narog ngaya kay ni, ang sa kuya ngayang liderato, nakikisumaro. Sa aktibidades kang Department of Education. Iguyugod mo yan.
igwa po ki isa rakayan po ya. Ki mga epal na mga politiko. Nahiling na nindo yan. Una, mo kung sa diri niyang pirak supig tao. ali man sa kaban kang gobyerno. Yo. Bago, di arog po kaya. Mina sarabayan man dyan. Isamantala nindaan pagkakataon para makapag-ipal man sinda. Yo. Pero ang sabi kan sa tuyang presidente na magpapadagos databi so blended learning sa mga lugar databi na sinalanta po kang bagyong si Igay. Inda ko lang kung susadig di sa tuya sumangayaon dyan sa evacuation center kung ano man ang plano kaya. Kasi may mga eskwelahan baga kitang may mga bakwit pangunyan. Paano kayo ni supagkralasi kan mga aki? At mantinido pa man po giraray na nasa alert level 3 an sa tuyang bulkan o digdi po sa probinsya kang Albay. So nagkakapiraman sa nayan pero ang problema ngunyan so halimbawa o dyan sa San Jose yaon dyan sa eskwelahan baga sa mga bakwit kang malilipot o paano sa mga estudyante kaya? So iyan, may ipapautog manggiraray so blended learning duman sa mga sinalanta po kang bagyong si Igay. And ang sabi man po kan sa tuyang Vice President na si BP Sara, bakong siya ang Secretary kang Department of Education. So, maski na nga ni databi, may mga problema pa. Haloy na ining problema kang pandemya pa. Tabago magpandemya, nagbagyo kimakusog, nagkakaralbo sa mga eskwelahan. Pagkabagyo, nagpandemya, o di dahil na nagkaarasikaso sa mga classroom. Dahil nga ni pwede magruluwas, igwa ki kasagsagan kang pandemya ka ito. And hanggang sa ngunyan, buminagyo na naman, dahil panaayos sa mga classroom. Pero ang sabi kan sa tuyang Vice Presidente na lawos na, wala na po ki makakahadlang pa sa pagpuon, sa pagbukas kang kralasihan sa maabot pong Agosto 29. Wala na pong makakahadlang pa. Dahil nakimakakapugol pa sa pagbukas po kang ireskwelahan sa Agosto 29. Maski na nga ni, may mga problema pa sa mga classroom. So ano kayo niyan mga gigibuhon? Madiskarte na naman kayo ni sa mga teacher. Sa inyo kita bata mainiton pangunyan. Maski nga ni bagadig di sa tuya. Malumlum tabi manong Jess, pero may habagat, may maparos, pero mainiton. Mainiton sa pagmati. Pa-shout out databi kay Tiyang Raquel. So, mahigos na civilian employee bidigdi. Ikiligon sa imo, boss mo. Kauyo si Tiyang Raquel, civilian employee dyan. Kairiba mo dyan. Ano na naman sa imo naman manong Gista, kikilig-kilig na naman sa imo iyan si Tiyang Raquel. Ipasabayon mo man siya sa brigada eskwela. Tabising unyan an sa tuyang mga kapulisan, nagtatarabang sa mga eskwelahan para po sa pigigibong unyan ng brigada eskwela. So, magkayon, tagbako ng contest, dahil na pong contest, kang may pa-contest pa kaya ini, kanya-kanyang sulisit sa mga paratukdo. Siyempre, dapat pagayunon mo sa classroom mo, pagayunon mo sa eskwelahan nindo, tanganing igwa ka mo ki award. Di, ngunyan, dahi na.
Ang pinaka-purpose dyan na dahil ka mo magpara pang surolisit na masupog. Ikaw baga ka mo ki-budget man dyan, ikaw ka mo ki-MOOA, masupog. Masupog. Kundi, pwede mag-akseptar sinda ki so mga voluntaryo arog kay Manong Jess, may mga aki ini, urigwaho naman si Manong Jess ngunyam, pwede man ini magdonar kisarong latang pintura. O kaya sigid, samod, lorwax. Tanganing maitabang niya man sa classroom kang mga chikiting niya. Tanganing paglaog sa pitya 29 kan mga aki sa eskwelahan, sa classroom, maaliwalas lamang ang pagklase kan mga aki. Sa palibot kang eskwelahan, malinig, bakong maawot. Takong maawot, baka rumarabas dyan sa mga aki, may halas, nagkasiringot sa mga aki kang halas. Bata bagang ngunyan ang halas, ngunyan matindi na. May mga halas ngunyan na grabe ang so kamandag. Pira na ang natigbak na nakagat kihalas. Dahil huminaloy. Pira na. Kaya tabi sa mga eskwelahan na di. Tama mananggad na harawanan, relinigan, so palibot. Kasi ang mga aki bagatabi Manong Jess, dahil mo man ang pag nagkakarawatan, ang paboritong dalaganan kan, so mga sa maawot, at yan nagkatarago yan. Arog man kita kang inot kang aki kita, at nang may malinig na duman kami nagkakarawat sa mga maawot, tanganing makatago kami sa maawot. Di ba? Arog kaya ng aki. Kaya pasiguro. Kaya mas magayon. Ako, mas kinangani bako na ini requirements sa pag-enroll o kung ano pa man. Pigi kayat ko tabi kamong mga magurang na magtabang kamo. Kung may oras po kamo, tabangan man po nindo sa mga maestro, sa Sir Lawrence, tarabangan man tabi nindo sa paghanda po kang lalaogan kan mga chikiting nindo. Tamili ngaya voluntary na sana, dahil nalugod ngaya kita mataraba. Iyan ang problema tadi. Pag-arog kaya na mili aram ng voluntaryo na sana, dahil busy ngaya kami. Busy ngaya kami makimarites. Maray pa ngaya magmarites kami. O kung bako man sa mga mister, busy sa ampang sa buti. Tabangan man lamang nindo, maski kabangang aldaw, usarong aldaw man lamang kamo magtabang sa brigada eskwela kan sa tuyang mga paratokdo. Tapara man sana po iyan sa indong mga chikiting. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kaya lang, iyon nanto sutig sa sabita, sabi kan sa kuyang alalay, si Boy Libak, pag may pagkakataon talaga ining mga politiko, isar kaya niya, minapairipal niya, digdi kudak duman, tapos ipopost sa social media, naarog ngaya kaya ni arog kaya, marasa pa. Sabi kan sa kuyang alalay, marasa pa ngaya. Dahil ngaya mga supog ngaya ni, iyon sa mga ipal, ang huna ngaya, pirak ninda ang pigdodonar dyan, bako man. Pirak ang taong bayan. Tapos maipal dyan. Dagito ni si Boy Libak sa mga ipal na mga politiko. Adi, pabayain na yan. Pabayain na ta. Bala ng taong bayan ka. Ang taong bayan baga nakakaaram. Maski pagura nung paipal niya dyan, kung ang taong bayan ang nakakaaram, kung daiman mati kang taong bayan ang sa iyang performance, rimati manggiraray siya pagabot sa eleksyon. Bala na ka ng taong bayan. Ang taong bayan na ka na nakakaaram kung talagang may performance siya o dae. Bala na ka. Maski gura. No, papaipal mo dyan, taan tawo, arap yan. Namamatian kang tawo. Namamatian. Kaya bala na po ka ng tawo. Sige.
alas 7:04 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Mabalik lang po ang programa, makalipas lang po ining mga importanteng pagiramdam ha. Sige. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi, balik na kita digdi sa programa alas 7:08 po. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sila. No? Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siriman, oras pong yan, hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha man po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitahon po nindo ang sa indang Facebook account B-Pro Lights and Sounds.
Kung dahil man apudan po nindoan sa indang CP number 0907 093 3151. Magpabook na tabi kamo sa Bipro Lights and Sounds. Yo. Siring man ang oras pong yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay, may session regular man at yan sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay. Siyempre, kan sa tuyang tunay na amigo kagawad na sa pag-asenso. City Councilor Riner Burse, mahiguson na City Councilor kang siyudad ng Tabaco. And kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. And sa Kapos Bilo Lotto Outlet, ano, dyan sa Tinapi. Dyan ka mo magtaya sa Lotto. Ano, bako sa Witing. Sige, balik na po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugirarian sa indong servidor asin taga Reparo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Martes po ngunyan, pitsa 15. Kang Agosto, taon 2023. Piyesta ngunyan dyan sa San Roque kang Tabaco and dyan sa Matalipni, Malinaw. Happy piyesta po sa Indo. Sa mga paraantabay niya ito, paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa, no? Para mahiling man po kang iba. Sige po, doro-diretso na kita! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Malimok Seya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta alas 7:11 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ngunya na aldaw, igwa po ki paglangkaw naman kan mga produktong petrolyo. Ngunyan, hagad man ngunyan kan mga transport group sa LTFRB na tugutan naman sintang humagad o kaya maghagad nin dagdag singil pamasahe na 2 pesos. Ilinga na po nindo tabi Manong Jess. Pon kang Agosto 1, naglangkaw sa produktong petrolyo. Basta ngunyan na bulan kang Agosto, surunod-sunod. Halos suro simana, naglalangkaw po ang per liter kang mga produktong petrolyo. O so diesel, medyo dorodakula na so linangkaw. O kan last week, big time oil price hike. Yo, kung matatandaan ta. O dingon yan, ma 2 pesos na naman. 12 sa kerosene. 2.20 sundo 2.50. Sa gasolina, 1.50 sundo 1.90. Sa diesel, 1.20 sundo 1.50 ang ilalangka. So, makulog-kulog na ini sa bulsa. Makulog-kulog na ini duman sa mga nasa transport. Kaya hagad ngunyan kan mga grupo po kaining nasa transport na tugutan naman sinda na magsingil ning dagdag na 2 pesos sa pamasahe. Iyugon mo ya. Subagas, hilinga na po nindo subagas. Kasi para sa nakita pero hilinga na po nindo. Kaso udma, ay kaso rin ito, kan Domingo, dyan ako sa Saudan, dyan sa Tabaco, nagiling ako nag-ikot-ikot ako sa mga tindahan kang mabagas, Manong Jess. May mga naghaharan na pakibagas na so at 30, 40, na ikot nagabos yung mga bagasan, ang pinakabaratong bagas na yaon dyan, 45 sundo 50. Pinakabarato yan pinakabarato. Dahil na ngaya so, 40 tahon, dahil na ngaya tabi. Tanagralangkaw na ngaya. Kan Domingo iya,
Nagbakal ako manong Diyes kang so 46. Ang sabi kay ito, taso 45 mapula. Tapos pigur gugum ko, mahal na so. Gariya ko, kalaban ini kang gobyerno. Ikarag baga kan, dapat tataw ka magpili. Baka mabakal mo, so may parong. Nga kung may parong ini, dahi man nga. Pero, mapula-pula. So, 45 pesos ito, mapula-pula. So, 46, medyo, dit siya na ang pula-pula. Kaya duman ako nagbakal. Nagbakal ako sarong kilo may kabanga. Di 2 sapna mina ito. 2 sapna mina ito tabi manong Jess. Pigbabaranihan ko kikamuti. Ichap-chapan ko ang tabi Sir Javier Bunsa kikamuti. Kabangang kilong bugas ang pig susubong mi. Tapos, kabanga kayan, kamuti man at chinap-chap. May baraning kamuti. So, nagpapararanap sa mga parabakal na, dahi na nga. At sabi kang paratinda, maski pa ngayaw lumibot ka mo sa mga tindahan kang bagasan digdi sa tabako, wara nakiarog kaya. Napigahanap nindong presyo. Ang pinakabarato, yun na ito, 45, 46. So dati iyan na, 38 ka ito, 37. O ngunyan, sabi kang paratinda, yako, Noy, ano yako ini? Mahalang ka pa ngayon, sir. Posible ngayon lumangkaw pa yan. O mala ngunyan hilingan na nindo, Martes pa sa ngunyan. Wara na naman databi sa 46, sa 45. Ang pinakahibaba ngunyan, 50 pesos. Ang per kilo kang bugas. 50 so pinakabarato si Javier. Ibig sabihin, ang 50 ngunyan, so may pula-pula, so mapula-pula. Mapula-pula. Iyon ang ngunyan ng pahit. 50 sundo, 60 pesos. Kung gusto mong masiram-siram na bagas, duman ka sa 60. Hanggang na pataas. Pag ang barani mo kamote, lalo na sa tres colores, masiramon iya. Diyan ko pinangidam, diyan ako pinangidam sa barani, kamote. Pinangidam ka pala sa baraning kamote. Kaya pala, sadit siya na, pero puro suko. Imanong Jess, ang kulor mo baga, bako man, so kamuting violet ka. Nahiling mo na ini si Manong Jess. Diyan palanda siya pinangida sa baraning kamuti. Gari ang pinangidam ka, duman sa kamuting violet bagang kula. Dahil ba, alita, mahal ang presyo ka ito. O kudi ngun yan tabi si Javier. So kamuti, gura nung naman so kilo. May 70 pesos. So dating pigbabakal kong 20 pesos. Si tinta naman so kilo. Ay, pangyari sa mapako. Ikuyugon mo ya. Pati so kamuti, nagmahal naman. Wala na ngunyan baga so turutumpok baga tabi manong Jismadyan ka sa saot. Na pag maagi ka dyan sa masaudan, masisingkudan mo ta. Diyan dyan tiglalatag sa gilid kang hagyan. 20 sa nangaya ini, sir. Kudi, dahil na ngunyan kaya 20. Katik babakal ko masa ng kamuti so 20 pagaso, saradit siya nangani. Tamas masiram so saradit tabi si Javier. Kayan mga sadit na nakamuti so, unod iyan sa balagon. Perti hunon baga yan, so unod sa balagon. Sus, kung maski saradit siya na iyan, dahil ko nangani ang pig-uubakan. Diretso na yan.
Oh, kundi dahil naman ngunyan. Si tinta naman sundo 80 ang kilo ngunyan kang kamuti. Sabi kang barkada ko tabi manong J, Sir Javier. Sige nga nindong reklamo ngayang mahalon ngaya ang bugas. Pero ngaya so presyo ngaya kang alak sa kasigarilyo, day ka mo nagrereklamo. Oh. Sige daw. Gurano ang bilog ngunyan? So bilog nga ni 70 pesos, day ka mo nagreklamo? Yugod-yugod man manong Jess. Sige nga yan nung reklamo kang bagas nan para si Sinta ngaya. So bilog nga ni si Tinta. Day ka mo nagrereklamo? So sigarilyo gura ano? Sige daw. Sige nga ka mo reklamo kang bagas nan. So alak nga, day ka mo nagreklamo. So diesel nga ni nagtaas na naman ki 150. Iyo, ngunyan nga ni. So gasolina, so kerosene. Ikayogon mo ya. Pagkano nga ya sa alak, day ka mo nagreklamo. So sigarilyo, day ka mo nagreklamo. Pero ngayon pagbagas na, mareklamo ka mo. Endo yan. Di ba? Kaya so mga parakayod ngunya, pag nakakabukab na ki duwang pasahero, duwang pasahero tabi, Sir Javier, halimbawa, 20 so pasahero, naka 40 pesos na, madyan mo na sa pamahawa, mabakaliyang kisinanlag, 10 pesos na sinanlag, 10 pesos man na pansit ba to? Mapamahaw na yan dyan. O di 20 pesos, may libre pan sa bao. Pagkapamahaw kang para padyak, padagos, padyak na naman. Ang isira duman sa sinanlag, so 20 pesos man na, pansit ba to? Ay 10 pesos ma. Bataan sinanlag mo niyan 10 pesos, dito yun naman sana. So pansit iyo man, dito yun naman sana. Kaya pipighalo kan mga parapadyak, iyo na. Tapos may libreng sabaw. Solve na. Ngunyan, nagigibuhong ang parapadyak, pagka pamahaw, kayod naman. Padyak sa ng padyak. Padyak sa ng padyak. Paday, magkita nga kimagi ni Bo, kundi magpadyak. Di, sige sa nangayang kabukab. Yan ang buhay kan mga parapadyak. Ay na ito. Ay, pasaway manaday, nalugod na, wara, nalugod digdi. Ay, nangyari ito. So, bilibon ako kan mga parapadyak. Bilibon ako kan mga parapadyak, manong Jess. Mga matibay. Pag nakapasahero na kidwa, ayun na. Ni suma parapadyak ko. Maski hingal-hingal na. Ako pa lang si MSK. Dago ganido ang parapadyak. Pag nakakuan na ki apod kini, ki pasahero duwa, mapamahaw mo na. Mabakal kisinanlag, tapos sasalakan ki 10 pesos man na apod kayan, 10 pesos na sinanlag, 10 pesos man na pansit, may libreng sabaw. Pait na. Si Manny Boxea. Ang buhay kang para padyak, dahil pwede. Ngunyan, paggarahe kaya, naka-boundary na, igwa na yan ki sarong bilog. Ubos ang Ramon. May pansarong bilog na yan. Mapagalon man to kag tunay ang alhal. Iyan ang buhay kang parapadyak. Kuripot ang Ang pag-uli ka yan, pag magarahe na, luway-luway na ang sap. igwanan ki pansarong bilog. Iyo yan ang gari, aninda, medisina. Ganing may pagmamahaw, maski pang Medisina kan mga parapadyak. Pagkabanggi, dahil pwede. may sarong bilog.
ang apod ka, ang apod kaya tabi si Rabier sa Bicol, ang nababalingan, so ago, akaray ngaya dyan, misis, nakabilog ngaya ako, magpreparar ka na ngaya, misis, nakabilog ngaya ako, ang napupuyakan, so agaw. Sa panglikod, inisip ko naman sa pordyak na imit. Kaya magaling nga. Kami para padyak. Ang para padyak, Dahil hilingan po nindo ang aki. maghinugan. Sunod-sunod pag... Patitira. Ma'am Aileen. Sanang padyak. Ma'am Aileen Obrero. Padyak, dahil pwede. Kay Ma'am Aileen Obrero Mamuro. Tama ba? Padyak sanang May nagatabi sa imo. mga para kayo. Wag ka ang buhay kang para padyak. Sus, grabe man sa supon. Mga para kayo. Kusugang maluhod. Naning pamilya ay baton. Ang nalala ni Tantabi si Javier Suagaw, ang pagarahi ka yan, may bilog na yan na surusukbit dyan sa iyang short. Pagkabanggi, pagkatapos maginom kibilog, ayan na, ang nalala ni Tan Suagaw. Ano pa kaya mo? Basta ang importante iyo. Bago ngayon tabi, Mama Eileen. Kakadaal daw kita makadilin siya. Mama Eileen. Pero salamat sa mga Ano tabi? Iyo yan ang buhay kang para padyak. nakakaraos. Ang buhay kang para padyak. Dahil Pero ang kaipuhan tangon yan ta, arog na nga ni Kenny, aralang kawo na gabos, o kaipuhan tatabing magsumikap. Sabi nga ni kang barkada ko, dainin do ipag-asa ang sa indong pagkabuhay sa gobyerno. Yo? Dahil po kamo mag-asa sa gobyerno. Magsumikap tabi kita. maghinog Yo? tanganing Dahil pwede na magpaparaasa kita sa ayuda kang gobyerno. padyak. Nakulon kita, paano kita kan maayudahan ka mo? Hinugan Yo? tanganing Ang importante digdi, magsumikap tayo. padyak. Dahil kita para laom sa satuyang gobyerno. Yo? So, kaipuhan tatabi na magsumikap po kita gabos. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ala, sige tama, fundraising na kita. Iyo magkatabi ni Ma'am Eileen, pag may pigkakasal, kaipuhan na mag-fundraising, tanganing ngayang may puhunan ang bagong kasal. Ala, iluwas na tabi ang banig. Pakaway-kawayo na sumag-agom, tanganing sumanganinong-ninang, totodo ka na sindaki kwarta sa saindang mga bado. Ala, pait na! Fundraising na tabi kita. Sa 3 minutos na sa natabi bago mag-alas 7:30. O di, habang pigtutugtugan sa tuyang fundraising, digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong Martes. Agosto 15, taon 2023. Sa pangaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa, ang MBY Dormitory, ang B-Pro Lights and Sounds, si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Bursek ang siyudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, and ang Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat po. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Atuon. Sa ngaran po kan sa tuyang mga parantabay, paki-like and share na lang tabi. Paki-share man po kan sa tuyang programa para mahiling man po kaniba. Sa ngaran po kang Pag-asa,
Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Saga naman kita mag-iribanan. Alas 6 sundo, alas 7:30. Digti po sa programa Serbisyo asin Riparo. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asiniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World